Dalam setiap percintaan, wanita yang putus asa akan membunuh perasaannya. Baginya kini, lebih baik sekedar dicintai daripada mencintai untuk kemudian tersakiti. Tak heran jika si cantik jelita akhirnya menerima si buruk rupa karena dirasa paling mencintainya. Yang tampan-tampan cukup tinggal kenangan. Kenangan buruk. Yang lebih buruk dari wajah kekasihnya sekarang. Sedangkan pria yang telah menjadi mantan akan selalu menjadi pencinta. Sekecewa apapun ia dibuatnya, sejuta kalipun wanita menolaknya, ditinggal menikah menanti jandanya. Meski akhirnya menikah dengan lain wanita, ia akan terus menggubah puisi untuk yang dicintainya, mengintai status sosial medianya. Buset, suaminya jelek amat batinnya. Begitulah setiap pria yang telah menjadi mantan, merasa diri paling tampan, meyakini wanitanya, kini dirundung penyesalan.